Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hók jomator manúic gom asó buli acá gorí, añí yó gom así, Allah dile, alhamdulillah, Allah cúkur, Allah cúkur biyantar. Zibá añárar doktor digiri Ataullah Heramottú digiri loiyaré goillé muror mazé, Arkanor mazé, Allah ye beci hefazot rakók, Ataullar komandar só, Ataullah só, egozaré hefazot rakók. Mumika torki óibolla kucíc goró. Zibá beimainna goru lidar asé, agor furan lidar. Tara lidari goijjé hoilé, tara kúb lidari goijjé, daktor Yunus goddam óiya gil. Nullar ar sidari óre. Zibá Nusolima asé, zibá furikkar lidar. Nusolamore yó bála sino, daktor Yunusore yó bála sino. Nusolamore Saudi Arob no sinso de. Mackor Abdullah hoó de ibá Merullar Mackor Abdul Loti Mackoror fua añár bonai. Añár bonai ibáye Nusolam sábore sinno dito. Ibá sino né, maincóre hoitó no sini masab. Ibá fati gorí di Nusolam sábe sinno dito diya. E goru lidar din ibá hoçé, uggúa goddam óiya sela, uggúa furikkar fua. Tara bar mollu tai aró bóle dec azad gorí de, uggúa Mogor balor de hári no fare. Ze morot fua goillé, macállah, Mohsin modrasa basaibálla, imanoré basaibálla, hé? Hé morot fuaye kafer loiyaré zuddó gorí zar, lorai gorí zar. Ar hodúne kafer loiyaré ziyain beser kaferoré, ziyain dóri fúañti sóijjo ór, kafer ói zar goi de. Daktor Okoroddin moijjé mani, daktor Okoroddin Amerikar tita halat garai di musolman decót de no more. Hangir fua ar uggúa asé daktor Yunusor bái Leza bóle, Lezaiya suda uore saito buli. Ham ziyán faiyé yían loiyaré egozá nal goli beraitto Indonesiattú, baade Malaysiattú, ziyólottú, Thalingor ziyólottú, Indiar ziyólottú. Zehón DC óiye bóle kath asé, goru sudattú akkol nai, maincór ikká ze fecágor borabor akkol nai, goru suda zonom. Tar bafó goru accíl, Mackor Mudaddi Mackoró goru accíl. Mackor háñir barattú mondu accíl iriya. Uáno ma para ma táito. Noúze tara goru lidar to no zane, akkol nai. Zehetu manúic ziyólot asé, zaiyaré dorza baijjé, óiye kúli diya goijjé na. Híinde no zano, suab kamai no zanot. Zeén Amerikar kafer mulluk giyó dini báiye, hé guná hamor. Ar uggúa thúng kinné aiccé, thúng kinné hoódde koumor hamor laimmon, toubatilla, astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Thúng kinné eçé guná maf goittó aiccé de, uggúa ronsa hái galar. Thúng kiye añára koumor ham gorí de otto daktor Yunus loiyaré Nusolamor fúañti. Thúng ki mar feçottú no. No buzó, koumor ham goijjé de añár bái Abdur Rozzakor góror keluwar batá, daktor Yunus tará aitó de. Héçe goittám de koumor ham de ar thúngin hoóde íte mar feçottú no de, no za zane. Íte Argentina ham diyó, on diyó hoi koumor ham, misá hotá hoóde, Allah laanot ar de gozob forok. Furan ziín goru lidar asé, bobbo lidar iriya goru ze bobbo titi di also, also re lidar goru sudar fuain. Tuáñra Mogor fúañti sáñt dódde no. Tuáñra ziyain ó Moge suidde, tuáñrare yó Moge suidde. Tuáñra ekkuare kafer ói zor goi de eñça sudir fuain. Mogor fúañti sáñt dini goru sudar fuain. Mogor fúañti sáñt didi ba tuáñra Allar hukum nobir torikar hádis no zano. Allar hukum nobir torika hoikká no sino. Ekkán Allar hukum, ekkán nobir torika. No buzó, nobir torika loi sole de ibare keén hoó de? Iba fakka fak zuk manúic. Onnó iba Cek Ataullah. Allar hukum nobir torika loi sole de iba. Zodi no solde, tui tai no faitto. Ó goru lidar ókkol, ó Bormar lidar ókkol, Mogor ziyain besoi ókkol. E tar fecák gor borabor óiba tuáñra. Zehetu Mog maijjé 800 bosóror mazé. Uzu gorí óile Bormar hukumot de maitti maitti sudir gadar fuain gada ókkol. Ki zano de tuáñra? Daktor Insa Nurullah ara Saudi Arabor goddam óiya giyé de, sui fereza suda gur. No sinot tui, tor fúañti hobar gunzailam, hobar boilam. Hé? Tuáñrar ikká zaiya boin uggúa ham goillám, baggúnar. Sudir, sudir, fereta suda, sudanir guor ókkol, fereta manúic ókkol. Golo goi na, bura bura manúic de Malaysiattú zai golo goi. Golo goi na, tuáñrar hobar dahaiye, Ataullaye. Añára ki gorí sógai? Aiyó, moriyum, mariyum, haçiyum, hobar hoiye. Sudir biyaddob lidar ókkol. Hétar faní furai dógoi, hétar fecak duwai dógoi, hétar fun duwai dógoi, no zaiyóre. Sudir goru lidar, bolotor fuain bolot, sudir Rohingya kafer ókkol.